Skifahren ist cool. Man geht in die Berge, stellt sich 30 Minuten bei einer Gondel an und fährt dann auf meistens überfüllten Pisten. In diesem Video teste ich die Königsklasse vom Skifahren. Es ist der Traum von jedem, der schon mal in den Bergen war. Heliskiing. Wait till you get in that heli. The feeling, man, just like it's so good. It's like skiing in the air. Boah, es ist passiert. No pops or anything in it. So gnarly, dude. Ja, also Sachen packen und ab in die USA. Ich bin unglaublich müde. Sachen sind gepackt, auf geht's. Ich habe einfach aus Versehen durchgemacht, konnte nicht einpennen. Jetzt ist 4 Uhr morgens, ab zum Flughafen, ab geht's in die USA. Guten Morgen. Wir haben ein Problem. Ich habe aus Versehen nicht gepennt. Nein. Nein. Wir sind in der USA angekommen. Ich war noch nie im In-N-Out Burger. Wir bestellen einmal alles, probieren es. Ich bin sehr, sehr gespannt. Welcome to America, ladies and gentlemen. Welcome to America. Thank you. Thanks. Yes, so guys, welcome to In-N-Out. What would you like to order? Thank you. I work here. Is this your order? 81? That's my order. Double, double, wir gehen rein. Okay, ein Prosit. Ein Prosit. Wow. Who cooked this burger? Who cooked this burger? Ja, was soll ich sagen? Burger gönnen Sie hier in den USA. Fazit zu In-N-Out Burger. Ich bin voll. Oh, scheiße. Hallo. Gift for you. Thank you. Wir sind im Hotel. Ich habe ein Geschenk bekommen. So sieht das Ganze hier aus. Und das hier ist die Aussicht. What the hell? Erstens, meine Stimme ist am Arsch. Und zweitens, ich bin das zweite Mal erst in den USA. Und das hier ist alles so unglaublich amerikanisch. Das ganze Hotel, 80er Jahre, amerikanisch, groß. Es ist alles geil, aber man merkt so, es ist alles ein bisschen in die Jahre gekommen. Berge sehen aber geil aus. Ich habe richtig Bock auf Heliskiing. Okay, erstmal Red Bull, vielen Dank für die Einladung. Red Bull, Red Bull, Sonnencreme, Gleitgel, what the fuck? Es ist Vaseline. Desinfektionsmittel, wichtig. Und das Beste zum Schluss, eine Skibrille von Red Bull. Soll es anders sein? Ich bin gut am Arsch. Ich muss jetzt meinen Jetlag ausschlafen. Meine Stimme und mein Hals geht's nicht so gut. Ich hoffe, ich bin morgen nicht krank. Ich würde sagen, wir sehen uns morgen. Ich freue mich aufs Heliskiing. Wir haben ein kleines Problem. Ich bin krank. Ich habe gut gepennt. Ich habe lange gepennt, aber meine Stimme ist am Arsch. Das heißt, ich habe jetzt noch einen Tag Zeit, um mich zu erholen. Morgen ist Heliskiing. Das Wetter sieht unfassbar geil aus. Aber meine Stimme, also ihr hört's, das Ding ist komplett durch. Wie soll ich hier die Ausfahrt finden? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sieht so geil aus, wie du hier fährst. One truck, please. One truck, please, and another truck. 8 Meter lang. Ich bin zwar krank, aber wir gehen jetzt Topgolf spielen. Ich weiß nicht, ob das auf Kamera rüberkommt, aber es sieht so unfassbar geil aus mit den Bergen. Du hast überall die Berge, dort sind die Berge und einfach in der Mitte ist Salt Lake City. Now we're doing some top golfing. That's how we do it in Salt Lake City. You feel me? Boah. It's the big day. Meine Kamera steht in diesem Moment auf 2 Red Bull Dosen. Guten Morgen, Leute, es ist 6 Uhr morgens in Salt Lake City. Ich fühle mich ein bisschen besser. Ich bin gestern früh pennen gegangen. Ich war gestern echt krass am Arsch. Ich dachte mir so, holy shit, werde ich fahren können? Aber ich glaube, saved, ich kann fahren. Wir treffen uns in einer halben Stunde unten, dann bekommen wir ein Briefing und dann fliegen wir mit dem Helikopter, glaube ich, nochmal 50 Kilometer in die Berge rein. Rocky Mountains, absoluter Kindheitstraum. Ich habe auch ein bisschen Angst, es ist nicht ungefährlich, Heliskiing. Ich meine, du fährst irgendwo, wo niemand fährt, da ist nix, kein Skilift, kein Skigebiet, Lawinen. Es ist sehr, sehr warm, das heißt, wir werden nicht dieses Powderfahren haben, aber wir werden dieses amerikanische Slash Heliskiing haben. Ich werde wahrscheinlich der schlechteste Skifahrer sein. Hat's weniger Schnee hier draußen? Oder habe ich weniger Haare auf dem Kopf? Das ist mein Fit, Baggy Skihose, so eine blaue Jacke. Ich gehe voll rein. Aber wenn ich ehrlich bin, bin ich auch noch müde. Ich sag's euch, wie es ist, wenn ihr in der USA seid, Leute. Melatonin-Gummies, die Dinger schallern dich weg. Digga. Bro, bist du ready? I'm actually your helicopter pilot today. Very welcome. We're going to fly on the biggest mountain in Utah. Da ist unser Hotel, da ist ein Helikopter, hier oben ist ein zweiter Helikopter. Wir fliegen mit 2 Helis, auf James Bond angelehnt. Irgendwo 50 Kilometer in die Berge rein, werden abgesetzt und dann geht's los. Right, I'm in sex group. There's been an avalanche. We need help. Leute, die Stimmung wurde ernst. Das hier ist ein Lawinensuchgerät. Das müssen wir alle anhaben. Man merkt schon, es ist alles ein bisschen ernst. Es ist nicht mehr so witzig und so. Das müssen wir immer tragen. Da kann man uns finden. Either way your guide is, myself or Nate, we'll get Jetzt together. geht's los. Quarter turn opens the slider, okay? There's also a door on the pilot side. We're not going to use that for heli skiing, but if in an emergency you had to go out that way, you could. Ganz kurz für alle Leute, die nicht wissen, was Heliskiing ist. Ja, eigentlich ist es ganz einfach. Man fliegt mit einem Heli an Orte in den Bergen, wo man nicht hinkommt, fährt den Berg runter und wiederholt das den gesamten Tag. Komplett frische Hänge, nur mit Neuschnee, die absolute Stille der Natur, wenn der Heli gerade nicht fliegt. Und im besten Fall keine Lawine. Weil, und das muss ich hier erwähnen, Heliskiing ist extrem gefährlich. Die Lawinengefahr ist sehr hoch, Verletzen nicht erwünscht und man muss ein extrem gutes Level haben, um dort überhaupt mitfahren zu können. Und ja, ich habe ein extrem gutes Level. Holy Glaze. Wait till you get in that heli. The feeling, man, just like it's so good. Just like flying around, it's like skiing in the air. Und diese Legende hier ist Daron Rahlves. Er ist ehemaliger Skirennfahrer, hat unter anderem das Lauberhornrennen in der Schweiz und das Rennen in Kitzbühel gewonnen. In the lead by 500ths of a second. Ja, sind auch noch ein paar Medaillen bei der Weltmeisterschaft dabei. Und dann hat er auch noch das hier gemacht. You're the best skier in the group, I would say. Oh, by far. Besides you, I heard you're a pro. I had the best crash in Adelboden, the GS ever. What can we do that it looks cool? We want to look cool on the mountain. We want to be as cool as possible. Yeah, We're we still wanna gonna You guys already look cool. Like you don't even have to try. But we have to ride. Just being yourself. You guys are so gnarly. Not like stiff. We have to be. No, just like feeling the flow and just like for me, I'm trying to use the mountain as a playground. So as much terrain as we can get in, hopefully we find some nice like kind of, I guess, banks to slash off of and little airs, and it's gonna be more corn skiing because it's really hot. Slush. Slush, yeah, we like. I love slush. I love slush. It's nice. Are you still This probably gonna be nervous? the best. Yeah, I mean, Yeah? it's good to have the nerves. The nerves, kind of, you never know what the day's gonna bring, right? Leute, es geht los. Da ist unser Heli. So gnarly, dude. So gnarly, dude. Let's go. Oh my God. Holy shit! Holy shit! It's a little scary, isn't it? Not gonna lie, it's kind of freaking me out. Become one with your environment. Smell the trees, fresh air, take it all in. And we're out here to have a good time, feeling the vibe. And it all comes down to pretty much like terrain and snow conditions. So it's just reading terrain. Look for the smoothest spot you could put a turn in. Use the mountain as a playground. I'm always trying to find as much as I can out there to bank off of, hit some rollers, get some air, and have a good time. Getting a little fresh scent off these pine trees here in Utah. Lovely. Take a handful of this and scroll down. Whoa! Holy shit! I thought it smells like a tree, but it's really like soap. Okay, let's pop and roll. Holy shit! It's nice. How good was that? It's slushy. Nice, huh? I thought it's harder. Yeah. It's Hui. When you're up in the air, it's just gone. This could be the slowest 360 in the history of this mountain. Yeah. Oh shit, I'm kind of nervous. Smoking oxygen, dudes. Okay. It's kind of mint flavored, dude. Oh, it's literally menthol eucalyptus flavored oxygen. Holy shit! Dude, it feels like you're smoking a vape. I just bought air. Anstrengend. Sehr anstrengend alles. Und unglaublich warm. Ey, das fühlt sich so geil an, wenn man abhebt. Yeehaw! Wow. Liebe an Red Bull für die Einladung. Das ist ein Kindheitstraum von mir, wenn man Ski fährt. Heli-Skiing ist so mit das Geilste, was man machen kann. In den USA, in den Rocky Mountains. Red Bull, Liebe. So you want me to do like curves, just, Yeah, and you do the opposite behind me? Yeah, I'll be right behind you. Okay, I try. I'll get some follow cam of you. Nice, man! Hell yeah. Nice one. Boah, my legs, crazy. Also das war gerade ein insaner Run. Es ist kein Powder, aber es ist so Slush, so 20 cm Slush und es ist so smooth. Unfassbar. Es muss noch ein bisschen mehr slushy sein. Ich glaube, dann, oder endstufe. Und deshalb gehen wir jetzt wieder hoch und dann gehen wir wieder runter. Hier wird jetzt ein bisschen Schnee weggemacht, damit der Heli landen kann. Er kommt dann von dort durch die Bäume und landet hier. Leute, es wird ernst. Johnny und ich fahren jetzt diesen Hügel hier hinten alleine runter. Wir werden mit der Drohne gefilmt. Wir genießen es. Viel Spaß. Welcome in America. Genieß es. Genieß es. Have some fun. Tschüss, Heli. Okay, let's go. Digga. Das war ein sogenanntes Leben. Einfach nur Leben. Holy moly, das hat sich richtig gut angefühlt. Vorher waren wir noch so Medium, jetzt sind wir wirklich da oben. Also so crazy da oben. Ich habe schon ein bisschen Angst vor Lawine, sag ich ehrlich. Oh, ich auch. Jetzt sind wir wirklich oben. Ist das krank. Those guys are also heli skiing or are they walking? Hiking around. Ah, crazy. Yes, Digga. Digga, das war ein insaner Run. Hornrennen ins Boah. Yeah. Have some fun. Good? Okay. Yeah, I'm rolling. I go right from this rock and then left. Alright. From this little rock. Woohoo! That was sick! That means just one. We'll grab one at the bottom of it. Get that logo Zack, boom. Wir sind vorher dort oben dieses Tal runtergefahren. Das sieht auf Kamera irgendwie klein aus. Das ist insane hoch. Jetzt ist der letzte Run des Tages. Der Schnee ist ultra weich. Der Heli wird über uns fliegen. Noch einmal genießen. Es sieht unfassbar geil aus. Wir fahren jetzt hier. Es ist so slushy. This looks so nice here. Okay, so I'm not going too fast so we can stay close together. Yeah, enjoy it. Okay, you guys all ready? Yes, sir. Let's go. Let's go. Check. Yeah. Let's go, dude. Okay, let's go. Sick, dude. Yeah, it was gnarly, bro. I thought this was the best run for me of the day. 100%. My turns felt like I didn't feel like I was pumping the brakes. I was like able to just like Yeah, it dig was in. the perfect amount of slush on top. Yeah. And you could ride it perfectly. Yeah, and then it got real hard in one spot, so we picked up a bunch of speed and then just like... Would you even say it was the gnarliest run of your life? This whole trip's been the gnarliest run of my life, dude. Das war der geilste Run des Tages. Ich hoffe, ihr habt den Shot gesehen mit dem Heli. Perfekte Amount von Slush obendrauf. Man konnte perfekt fahren. Ich war im Element. Ich dachte, ich bin Marco Odermatt. Ich dachte, ich bin gerade Olympia. Zweiter Run, Riesenslalom. Ich muss durch die Bäume fahren. Jetzt geht's zurück. Ich bin am Arsch. Es ist unfassbar anstrengend. Aber genießt noch einmal die Aussicht. Es ist passiert. Johnny ist beim Run vorher dort umgefallen. Ich glaube, sie hat es ein bisschen mehr weggebügelt. Ich bin da runter und das sieht man voll gegen die Wand gebracht. Oh, gut. Sieht gut aus. So chill. Let's go. Score big. You just got even more brown today. Look at this, man. This is like the Cali kind of Utah goggle tan. You were killing it today. Yeah, it was so fun. I thought in the run, I thought I'm Marco Odermatt and I have to get the turn. Okay, Leute, es passiert. Ich fahr Cybertruck. Oh mein Gott. Maelo hat seine Socken hier vergessen. Okay. Bro, der zieht. Yeah, dude, it's so fun to drive. The look of it gets a little corny. Corny in our language is a little bit more sexual. You're a little bit corny. In a Cybertruck, you do whatever the f you want. Das war jetzt der Cybertruck und jetzt gehen wir zu einem richtigen Truck. This is America. Oh. Dude, you're so high up. Wir sitzen wirklich 2 Meter über dem Boden. Ja. Und vor allem, das ist locker noch mal so 40% größer als der Cybertruck. Nur damit ihr das mal checkt. Digga, die Johnny ist Motorhaube. 1,90 groß. Ich bin 1,90 groß. Ich bin wieder zu Hause. Es war ein absolutes Fest. Ich hoffe, es ist irgendwie rübergekommen, wie krass das ist, wenn man dort in den Rocky Mountains in den USA auf so einem Berg steht, mit dem Heli hochfliegt. Unglaubliche Erfahrung, das war wirklich ein Kindheitstraum von mir. Beziehungsweise seit ich ein bisschen mehr Ski fahre, wollte ich schon immer mal Heliskiing gehen. Deshalb Shoutout an Red Bull für die Einladung. Es war wirklich ein absolutes Fest. Es hat unfassbar viel Bock gemacht. Vielen Dank an Jontan fürs Mitkommen. Vielen Dank fürs Zugucken. Lasst ein Like da, abonniert den Kanal und wir sehen uns beim nächsten Video. Solange ich noch Luft in meiner